Ok, ok. En ing e le pu. Ok, ing e. Ok. Ok. Go to website you of Wix. For words. Ok. Mu ta sam ba te ia. Kimu na ia. Mu na ngai, mu na ngai pu. Ok. Yau yin zai. Zai ngai, zai ngai. Zo na hihna ding, Zo na suahna ding, nang tel hi lo, kei tel hi lo. Pasian ei sem hi, Pasian ei tel hi, Zo ka hih zia in, zum hian si. Ngam sila cin zong, ngam sila cin zong, Zo i hi a, si ta do, si san pen, Zo si. Zo ka mina, Zo ka hamtiang, ka ngai Zo na, ka tiang Zo, Zo mong pai te, Zo ki ti te, an tu sunga, tu a ong sa. Pasian hoih lua hi. I Zote ading nam tuam hi. Zogam minam, Zogam hanggiang, ka ngai Zo lai, ka pianna Zo, Zo khong tawite, Zo piancilhte, an thu sungah thu a hong sa, Zomi ka hi. Alright, nal veve i golpa Zo Zangkong la khang khema om rop lo i aw. Ok. Tuni Shalom, tuni Sia Ha Hang, Ha Hang. Zo na hihna ding, Zo na suahna ding, nangte. Ok, alright. Ok. Tuni kimu thei, Shalom Ha Hang, lungdam huai le i aw. Shalom, shalom. Lian tang bil bel ei, nang zo la experience tampi khat a nei thei. Ok, how's going? Dam ei ma? Topa thupha tawh dam nang ei. Dam ei aw. I mi khuan kang pan pilpial pai lel di ei, nang zo la vai khat nei. Awle, awle, kipan lel vai ei, ready lel ing ei kei zong. Tata Bible Master College man hi a tata Ha Hang kang ci hi a tata poster lo a Sia Ha Hang ci leng na khat hi zong na le. Ko zu pen bang e, Siapa, Siapa ci sang a, Ha Hang, Israel Zion ci ma le na khat hi cia tua cia la. Nang zo, ok. Na, bang e, American Standard thei lel ba te cia Ha Hang tai thu. Na pung mung mung bangin. Bang e, nang kimeisiat ciang na be na pung mang gen teitei aw ci ma bang ken zaw Ha Hang tai thu. Kang na khat i aw. Telsiam e, kei zong tua mi mah lunggulh zaw ing ei, Sia, Sia kici sangin. Kei innkuan vai zaw ei. Shalom tua le, number khat ah, nangma min tawh, na pianna khua tawh, na be min maw, na bang min maw, gen thei ci, nangma hun ye tu le, nangma hun ye. Lungdam ei le, tabangin, sanggampa Israel Zion in tabangin interview nei pia ci, na masa in lungdam ang ko nuam masa ing ei aw. Tua zawh ciangin tabang, hun pha ngah nadingin nuntakna hun, hute i kawma cidam ludamna i pia, i biak Pasian min zong ka phat hi. In kei le kei ang kimeiset ding ci le pen, a masa penpen in, a tamzaw in ei theihna pen kei pen Ha Hang Tai Thul hi aw. Hi in ka min tah ahi le pen Thang Sian Hang. Thang Sian Hang hi in, ka pa ahi le pen nidangin eima Zo sungah Sydney Kham Khan Thang hi aw, Phamsa Sydney Kham Khan Thang hi in, ka nu pen Lun Lam Cing hi aw. In ko, amah ko unau giat lah panin kei pen pata ah a neu pen, ko unau ah a neu nihna hi ing aw. Tua ciangin ka khua ahi le pen ka pu ka pa uh panin ka khua uh ahi le pen Gampum hi aw, Gampum hi in. Tua zawh ciangin kei ka pianna ka khankhiatna ahi le pen Tonzang, Tonzang hi aw. Tua zawh ciangin ka be ahi le pen tanah ka min a zong kigil zo ta van Taithul. Taithul hi in, Taithul lah panin zong Thangsia Taithul hi ing ci zong ang kimeihset nuam ing ei aw. Tua le a dang, tamza i aw. Family vai tawh, vai tawh pen tamza i aw. Tua le na question nihna pei vai len. Nangma i education background i aw, nangma i na sangkana, Kawlgam a tan 10 na manna, Bangalore, Pune langa na Lai Siangtho manna, na education background ang gen. Awle, awle, lungdam ei le. Ka education background hi le pen, kei pen Tonzang panin, tan lang panin tan 10 ciang ka i aw. Ahi le pen, tan lang panin tan 7 ciang pen, ko ma Seven Day, kei pen Seven Day te i aw. Seven Day sangah ka in, tua zawh ciangin tan 8 pan tan 10 pen kumpi sangah Tonzang, a ci khan, penya thet tan ciang uh i aw, tua na ka in, tan 10 ciang zo suah vai ni aw. Tan 10 ciang zo in, tua zawh ciangin, tan 10 ka zawh ta ciangin, Lai Siangtho ka di lunggulhna tawh India lamah pei in, India a pen Topa thupha tawh BTh panin MTh ciang na zo thei i aw. Tua zawh ciangin MTh ka zawh ta ciangin Kawlgam lam kang pei cianga, ei mi sungah ci vai i aw, ei Chin sungah pen Lai Siangtho sang man tampi tak om in, a hianga ka muhkhiatna khat pen bang ei ci leh, Lai Siangtho siate ci vai i aw, pawlpi siate zong kumpi lamah buaih khat nga leh, buaih nga. Tupa a lai piat ta din tan hi, a lai piat ta din tan. A lai piat ta din tan hi, ina nga pa wa le. Hey, sorry, sorry, technical problem. Na lai piat ta din tan hi. Ka lai piat ta di, sorry mahmah, sorry mahmah. A kizom thei kia di ei? A lem ei? Okay, okay. Lungdam ei le, ei na theisiam vo, ka connection ang buaihuai pah in. A cia ka gen ban ang zom kia leng, India pana ka man zawh ta cianga, ei ta lam, pawlpi lam, sang mante zong kumpi buaih lam khat nei leh a kizat dan na sia sa zaw leh i aw, Topa a dingin pan theihna na sia zaw ci ngaihsutna tawh kei zong kumpi lamah tekatu ka zop i aw, tekatu ka zop in psychology seih penya tawh kum khatna man in, kum khatna ka man zawh ciang kum nihna in tua i vaibuai teng tawh, i kumpi vaibuai teng tawh ei pha in a ban zom zo nawn lo suah ve ni aw. In kei education hi le pen kumpi, ei Kawlgam ah tan 10 ong seih penya tawh first year zo, tua ciangin Lai Siangtho lam hi le pen MTh ciang zo ci thei ba, tamte khempeuh Topa hoihna hang beh hi i aw. Education background pen tamteng hi ba. Tua le, by the way, by the way, a tawm kan den uh. Tua le, mailam hun ah America tunna khat bang khat nei le te, tua na psychology zomna ding khat na ngaihsut le. Psychology pen kei i lai ci vai in tua Lai Siangtho sang ka zuina tawh kizui le tu laitak i hun a ci ni a diahdiah in tua gam khangtote lamah demand i aw, a kisam ka sahna tawh kizui in psychology pen thupi sa mahmah in. Topan thupha ei pia a zop khun ei pia le pen psychology, ka psychology pen zop kia nuam nang Topan lem a sah le i aw. Okay. Ok, tua le, tua na i education background pen tam za hi ban in tua zawh ciangin, dah ciangin naupangte thapiakna langah psychology lang le bang tan sawm om buai ngah pi khan cing khangnote a ding thapiak nopna i a tampi lang om cian. Ok. Tuni kibawl nop pi pen ah nang pen, i te global, the Voice of Zo a Zo wanna ngah na hi ta ciang a i a. Tua le tami the Voice of Zo ka get masangin, tami na kidem masangin a pu dangdang a Zo na lasahnate, YouTube la na lasahnate Zo kang mu veve Zo, Zo na le tami masangin kidemna, lasahna, tua mi tungtawn pan pahtawina a tuamtuam te ven nangma experience tami na lut masang i a, in experience bang tang bei na na nei to ta. Ok, lungdam ei le. Tami la lam tawh kisai pen a masa penpen ka gen nop bang ei ci la pen kei pen ka neu a kipan ka uh ngiat hi aw. Ka uh ngiat hi in, ka nu i ei pattana zong hi va in, ka neu lai uh hi le pen pawi om le ka nu in la sa ding, ko pen ka khankhiatna uh pen ka nun mo kan tawh ei vapi, ei khanpi so ve ni aw. Ka pan ei nu a siap bai hi cianga mo a caw kangin, maida mo, muman mo kangin, tua mi tawh ko a kiva hin, bangci bang ka nun ei panta ei ci le pawi khat popo a om ciangin mipi mai a lasa pen, lasa penpen pen la a sa ni a zing cianga mo khat a kipia ci tawh ka hun ei patta so ve ni aw. In tua dan a ei patta hin, a masa penpen in, Pasian hehpihna hang le ka nu hang hi ci a masa nang gen nu masa ing i aw. Ka nun ei panta ngiat in kei beh hi lo ka unau uh a, pawi omna le lasa masa sa pen tua dan a mo nga le sau nga ci dan in tua pan tawh kei zong kipan toto so vangin ka neu lai ka lasa kipat cilcil hi le pen tan lang tan khat hawn zong la sa ta. In tan nih ka hi lai in ko pawl pawi la ah, mipi la ah i haw, la sa thei ta. Ahi zong a kamsiatna i ci dei mah, lem lona khat tawh pen kum 10 sung ban la sa lo a om kia ta leuleu. Tua mi suk kikal ah tampi tak khawl ci vai i haw. In Topa thupha tawh 2011 ciangin ka lawmte khat, Thangno Thawmte a kici Tuikhal pana ka sangkapi khat i ama i ei thapiakna tawh khat vei lasak kipan kia, lasak kipan kia in aman khui khat bawl in, lungkham nawn ken ci ta, a tamzaw in ei Zo lai si zaw i aw, i sanggam Tedimte lai hi zaw in lungkham nawn ken, aman album hong bawl in tua mi sungah dawng sagi ei sasah so ve ni aw. Tua pen ahi zong siam, siam siam lo ci sangin ei deihsahna tawh hi ciangin, studio a la kisa ngai so ve ni aw. Tua pen khat vei ka experience masa hi va in tua lo sia pen la kidemna haw pen a kidemna tahtah ka kidem hi le pen, Siamah San Lun tua i sanggam Tedimte la a minthang mahmah i aw, Siamah San Lun in nidang a Mangla kidemna khat hong omsa in. Tua mi Mangla kidemna ah top 5 lut so ve ni aw. Tua i Global Zo Artist, sorry, Global The Voice of Zo dan man top 5 lut so ve ni aw. Tua pen i tua ei kuda hi lo in online pan beh so ve ni aw. Online pan in tua mi ah, a lasa lama ka kidem tua mi hi va in. Tua lo sia pen, i sanggam Tedimte sung mah hi va in, Zomi on Tune, i aw, Zomi on Tune season 1 ah, tua pen a lasahna hi si zaw in laphu so ve ni aw, laphu kidemna kei zong kihal in tua mi mun ah, top 11 so ven, People Choice Award na ngah kha i aw, People Choice Award na ngah kha. In tua mi pen a nihna hi va in tua lo sia tua, Global The Voice of Zo tua mun ah a thumna so ve ni aw, top 3. Tua ciang hi va kei i lasahna tawh kisai kei i experience teng pen tam ciang thei va ka gen thei pen ni aw. Ok, nang Zo la, mun dangdang a Zo na lasahna tawh na bangna tawh experience tampi khat i aw. Tana khat tua le, tana Global The Voice of Zo a pei kia tua le, tua le tami The Voice of Zo a na lut ding lai ta in i aw. A khatna nga vang cin na kilam le aw le, tamdana chingchai, na khat malite ham dan le, pei pungpung pa bang lim, ba phiaw phi tawh, ba gen tawh bang tawh teng kile kia si li, ka nga si lo pia tana si ti dan khat a bang e. Nopsakna dan khat a pei pah ne aw le, tua mi sungah mun dangdang a na sa le, tua na ang kitel gia gua ding, mi maitang ah na bang e, na aw na khial a, na ham khial a, na updan na khat, na khat, ci dang kigen gia gua ding ta cia. Mun dangdang a le tua, The Voice of Zo a, bang kilamdangna om e, bang hamsatna le kilamdangna na nei e? Ok, tua The Voice of Zo tawh kisai pen, a masa penpen in, siang gen le pen kei la kidem ci lam pen tam uh lo so ve ni aw. Tam uh lo ci sangin kei le kei kimuang lo zaw so ve ni aw. Kimuang lo zaw hi in, ahi zong a, tami The Voice of Zo, advertisement ang kipiah ta cianga ka lawmte khat in, nua a TSP Idol winner pa i aw, ka lawmpa i NL Muanpi in la, ei forward lian la, ei forward lian in, tami pen nang a ding ngiat hi ei. Hanciam o, nang a ding in tami a khuen kawng tam kana a khuen kawng om nawn lo ding hi. Hanciam ngiat in ei ci in tua mi in ka lungsim ei tham in tua zaw ciangin kei bang a diah diah in ci le pen nidang in ei Zo sungah kihalna khat vei zong om ngai lo suah ve ni aw. Ko i khankhiatna le pawlpi tawh kisai in ei Zo sungah kihalna khat zong om lo i cia ka ngaihsut ta cianga, i Zo sungah i ka kihalna ding zong nambat khat tua zaw ciangin tami la uh khat ka hina tawh kei a dingin, hun hoi mahmah khat hi cina tawh tam pen, ka hanciam suah ve ni aw. Ka hanciam tua zaw ciangin a pio a kidem ziau ci hi le pen a pio in kidem sing. In level 3 an, level 3 na amah e khat a siamang pin ei interview na zong, bang ciangin nang kiging nge ci kei bel kidemna ahi cianga kei pen winner ding ngiat a kiging ngiat. In tua mi pen pawlkhat in ei telsiam lo in winner a ngah sawm tantan ei sa i aw. Ahi zonga contestant khat ka hina tawh winner ngah ding ngiat a, winner ding ngiat a kei pen a kiging ngiat i aw. Mangten, prepare for the best, sorry, expect for the best, prepare for the worst a ci dana i aw. In kei bel a winner ding zama a hanciam hi in, i tua ciangin ka kiginna mahmah zong ci vai. Ka kiginna mahmah zong pen tua mi amau advertisement ei piah ni a kipana i late zong limtak ka ngai pai suah ve ni aw. Late zong limtak ka ngai pai in tua zi a kei zong kidem laitak pen, tua winner song lo sia a tamzaw, la lamsang pen confidence nei lel suah ve ni aw. Tua cianga in winner ka ngah zawh loh hangin, winner ding ngiat a kiging ngiat in serious ta ka la hi ci nuam bang e. A maimai a ka ngaihsut lo in i aw, kei a dingin a manpha mahmah, serious mahmah, ka san ngiat hi in, a late zong thupi sa in zong, experience zong tampi ngah in zong kisia vet sing suah ve ni aw. Tami la kidemna tawh kisai in ka kihal kha in zong ki-angtang mahmah ing ci zong gen nuam lai ing ei. By the way, winner pa a thumna na ngah lo mah i aw, a thumna lo i. A thumna, second runner up suak den. Kidemna khat piaisai khat hi ta cianga khat na ngai lom dia, nih na ngai lom dia, thum na ngai lom dia. Ka idol la piai zo a kap tawh bang tawh, samsi tawh bang. Kipiaina khat ding mah hi. Leitung pei hi ran bo a i aw. A khat na yo kun thei lei lo a i aw. Tam mi ama just ama tama min cia tang cia na. A tawm tama om teitei hi zo na le. Ei tam bang mun bang mun i nga le yo. A sin dei na te yo kun hi aw. Tua le a dang. Na ham kitel pah sia khat vei nei gen piak kia thei di ei. Tua na ham lian pet kitel lian lo khat vei nei gen kia thei di ei. A dang ben om, ben om nai tami, global da wan na tawh kisai in. Aw, ka gen nop ahi le pen, Sianggen lei pe kei pen i Zo lak kihalna tampi om lo hi nan mah le tami Global The Voice of Zo kang kidem ta ciangin mi tampi ta in tha ei pia in, ei tha ei pia ta ciangin zong ei kilungdampi zong ei kinatpi suah ve ni aw. In mi tampi ta in ei thuahpi mahmah hi ciangin ta teng panin, ei buaipi zo sia, ei deihsah zo sia, ei thape zo sia, mikim khat ciat in lungdam ang ko thei siang tam teng panin na vehpi un lungdam mahmah ing, noma teng i ei thapi zia in ta ciang zong ang tung hi ing ci zong lungdam ang ko nuam ing. Tua zawh ciangin mailam ah zong, kidemna ci pen a cia i ci sa mah bangin winner pen a om limlim suah ve ni aw. Winner i ngah lo hangin mailam ah, i mailam bangci masot ding ci pen a thupi zaw ahi ciangin mailam ah zong, nei thapihnate uh tami a tawpna hi sah lo zaw in, kama panna zo sia zong noman nei panpi ngiat ding uh, tua mi ang thum nuam ngiat ding ei. Tua zawh ciang lungdam kang ko, ka ko nop ah tami la ka kidem zaw uh a, la ka va ka sah masa penpen hi aw, ka sah masa penpen Hing Lo Zel, Hing Lo Zel pen ka ka va hi in, Topa thupha tawh, kei a ding a, mite a dingin gen ta sinan mah le kei a dingin, tua ha khat masangin, 100K hi aw. Teng khat bang ei etpi, lungdam mahmah ei etpi zo sia, ei thapi zo sia. Tua zawh ciangin kang reply zaw lo hangin na message te uh na mu mahmah ing. Tami lai in ka lungsim ei khoi kha mahmah, tabangin om, tabangin om cia comment nei pih te uh zong na mu ing, na thanga mahmah ing. Mailam ah zong, kei i pan theina bangin a hanciam lai vang, tha ei piu na nei panpi lai un ci zong thum nuam ing ei. A dih ka in bel lungdam mahmah ing. Kei a dingin thupi ngiat mahmah uh teh ci gen nuam ing ei. Ok. Tua le, mai, la, tua le, a dang khangnote thapiakna ding ka gen masa. Nang zong wonna ngahpi kha ni ciang, mailam munah la bawl toto ding, la pua toto ding, mailam munah tami la pua bang le, i mei i tate sasa bang, koikoi sasa bang ci ngaihsutna, mailam munah la bawl ding le la pua ding ngaihsutna na nei. Gelna kha na nei. Nei nang, nei nang in a beisa hunin pen ken ei Zo la pua thei ding ngaihsun lo suah ve ni aw, keima mah zong kimung lo suah ve ni aw. In ka ngaihsut tak ciangin tun le, i Zo la pen tampi tak phuhhuai ka sa mahmah na pen worship la haw a kipan, i aw, thapiakna la a kipan, i Zo la pen tawmsa lai ing kei bang, a tangpi in en lei ci vai i aw. In a tangpi in en lei tawmsa lai ka hi ciang, kei zong ka hi theihna bangin siam ing, bawl thei ing ka ci pen na hi si, ahi zongin ka hi theihna bangin kei zong i Zo la phu, tua ciang i Zo la sa a hanciam ngiat ding a, hun khat tak ciangin ci vai bang hun ciang thei si, i aw, thu ngen ki-ap hi lei, ei Zo suan tate zong Topan thupha ei pia po le, i la pen mun khempeuh ah an kicing ding hi. I aw, Zo la pen an kicing ding hi. I tua hi ciang kei zong tua mi ni ang tun masangin kei zong pan ka lah theihna munmun ah, pan ka lah theihna munmun ah ang pang sawm vang, la phu, la sa a kipan ang pang vang. Tua zawh ciangin i Zo la ah zong la nei na om uh a, la sa ding koi a kisam ding i aw ci-in ngaihsut kha na nei zenzen uh le zong ei hopih un. In i Zo la ahi na le, ka khe hi thei tawpin a hanciam ngiat vang. Dih in kei pen la lamah ang tai zaw ka hi ciangin suah ve ni aw. In i Zo la khanto nading mun, i sang khan nading ahi leh kei zong ka hi thei zah in ang pan vang ci zong ta teng panin ang gen nuam ing ei. Tua le, no Zo mipi misiampi khat Lai Siangtho buai masa te pi ngan hi keng. Mai lam munah i mi i sate i kipumkhat thei nading, a nang tam mi tam mi, gelpung tawh kikhenna om lo, pawlpi tawh kikhenna om lo, pawlpi tawh kikhenna om lo i a tu le, Pasian ci le Pasian le i minam le a koikoi eima minam tham lo le a dangdang tawh i veve ding, a ia eima identity tawh hong man pei ding, i mi sa teng kipumkhat thei nading. Tami bang getnop na nei ei, tami bang na. Tami tawh kisai in, thu nih gen nuam ing, thu nih gen nuam ing ci vai i aw, gen ding tampi tak lah panin. Thu nih gen nuam ing, tami a masa penpen bang ei ci leh, tami kipumkhat thei nadingin a dihkah kitangsap ka sah penpen, nambat khatna i mangngilh lo ding pen Pasian bia i hi lam mangngilh si leh kipumkhatna om pen va. Bang ding ei ci leh Pasian bia i hi lam i masot sihna le pen i be i phung, tua mi, tua mi, tua mi, tua mi cia kikan dingin ei i kipumkhatna sang kikhenna ang tam zaw ding i aw. Ahi zongin i vehpi in koikoi i hi zongin Pasian bia i hi ci masot po le i biak Pasian in ama galte nangawn a it i aw, ama a thatte nangawn thupha a pia Pasian a bia i hi lam phaw in, ama i nuazuite, ama i ketot zui dingte i hi lam telsiam in hi lei. Tulaitak a i kipumkhat thei lona, tulaitak a i ki-it thei lona, tulaitak a i kilem thei lonate a tampi tak kiphisian zo in lamen mahmah ing. Tua hi ciang a koima poh Pasian bia i hi lam mangngilh ngai si vai, i kipumkhat thei nading hi aw. Tua zawh ciangin nambat nihna ah, bang gen nuam ka hi ci leh tam pen limtah in deihsakna le a hoih lam ei na ngaihpih un len. I mi sungah i ngaihsut khial ka sa mahmah pen bang ei ci leh mi khat i it zia in midang khat muda ding ci lungsim khat kinei maw? Tua mi pen hoihsa sing. Hoihsa sing ka ci zong, tami i paikhiat ding thupi sa ing. Bang ding ei ci leh mi khat i it zia in midangte i muda ding hi zenzen lo a. I aw, midangte i muda ding hi zenzen lo a. Mi khat pen tun le gentehna bang kei pen ka innkuante it ma ing. Tami ken ka innkuante ka it zia in ken ka vengte ka muda kul lo hi. Ka innkuante ka it zia in ka vengte zong it thei ing a, ahi zongin kei i nuntakna ah kei a dingin mangham i le priority i aw. Ka thupi, ka masa penpen pen ka innkuan ang hi ding a, tua zawh ciangin a banbanin ang tawn lel ding a, muda ding kitangsam sese lo hi. Tua ahi ciangin i Zo sungah ahi zongin, i nam sungah ahi zongin, a cia nambat khatna mah tawh ang kizui kia va in, ei pen Pasian biate i hi zia in, ei muda, ei that sawmte nangawn zong a it dingte mi i hi a. Nambat khatna ah, a khat veng ang cheuh kia leng, nambat khatna Pasian bia i hi lam mangngilh ngai si vai len. Nambat nihna ah, mi khat i minam i it zia in midang i mu ding kisam hi zenzen lo a. Ei aw, mi khat i it zia in midang i mudah ding hi zenzen lo hi. Tami lungsim limtah in kua thei hi lei pen i Zo sungah, Zosuan Zotate sungah kipumkhatna le ki-itna khang semsem in um ing. Gen ding tampi ta om bah hi zong tuni ta in ka gen nop pen tami thu ni pen thupi sa mahmah ing. Tami nei lei pen kipumkhatna khang semsem ba ci ngaihsun thei ing ken. Ok, tua zong ciang no Zo la khangno lai uh na hi ta ciangin Malaysia hi ta leh, hei mun hei mun hi ta leh, khangnote i aw Pasian thawh lo liang, biakinn kei lo liang a, lune sane a lamkal a to va i aw nasep nangawn cing lo don lo, inn langah bang e ci leh inn langah eima zuih theih kizawng ciat i aw nu le pate nei lo, Malaysia gamdang ei peisai in, a mek tana, bang e Malaysia tun cianga zune sane a lamkal pia lumdaw i aw. Khat veivei tanga Malay ten ei mudah in ei na teh pung, ei na teh i lupna, ei na teh pung in kisi ve dawh kilana. Tamdana mi omte khangnote a nuntakna uh pamai hi ta ciang tuate mailam munah Pasian le biakinn an tun kia theihna ding no Lai Siangtho sangkah, Pasian thu zo a theih, leitung thu psychology zo a sin uh na hi ciang tuate khangnote pamai hi ta ciang tuate kungah thapiak nopna le Pasian lang ang kile kia na ding thapiak nopna nang gen thei ding. Ok, a hang gen theihna vang e i aw. Tami kang gen tak ciangin kei lem pen ing, kei pil pen ing, kei siam pen ing, kei siasing cihna hi lo zaw a, kei mahmah zong ka kithapiakna ci pai vai i aw, kei mahmah hi ta leh khangno dangte thapiakna ci pai vai len. Tabangin tulaitak in a tamzaw i tulai khangthate sungah tua i gen zosia piahtana buaina bulpi limtah en lei pen bang ei ci leh, Mangte my life my choice ci khat omsak uh ta i aw. Ka nuntakna kei thu. Tua mi lungsim pen i kua tak cianga pen, ta i innkuan sung hi ta leh, i khua sung hi ta leh, i nam sung hi ta leh, hei mun hei mun ah i tung zongin buaina a ngom sa ing. In a bul pat pat kia in en kia ding hi lei pen a masa pen thupi sa i sa ding pen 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 Pasian mah thupi sa tantan lei thupi sa ing. In tua zawh ciangin ei angsung ding bek, ei angsung ding bek khual si vai. I aw, ei angsung ding bek khual si vai. In tun gentehna ah, ei angsung i khual sengseng a bangza ta a buaina kinei ei cih leh, tami Malaysia bek zong hi si, hei sawn hei sawn i tun zongin Yangon hi ta leh i aw, USA hi ta leh, zune sane i om tak cianga ei i siat lo, ei i siat, ei khat i siat zia a tun tateng bang leh Burmese te kici pai ziau i aw. Mi zosia in kithuah in ei kineu mu ci vai. Tun a diakdiak in Malaysia bang pen ei Kawlgam mi i hina leh pen ei kineng niam mahmah i aw, ei kisimmawh mahmah. Tua mi veina nei vai, na sah theihna nei vai. I aw, na sah theihna nei vai. Veina i nei, i nam vei, deihsahna nei ngiat lei pen i aw, tami siatna zosia pen bangmah kisem thei lo ding ci vai i aw. Tua ciangin i phawk loh khat pen bang ei cih leh, i nuntakna i thupitna zong i phawk khak loh khangnoten. I nuntakna i thupitna bangzah ta a thupi a hi cih i phawk khak loh. Pasian in leitunga na lian khempeuh a kigawm zosia sangah a manpha penpen Topa Jesu sisan tawh ei tatkhiat ahi ciah, i nuntakna pen manpha mahmah hi cih pen i kiphawksak ding. Khangnote a diahdiah in i aw. Tua ciangin a thumna ah i ngaihsut khial mahmah pen bang ei cih leh, i khangnona a tawp thei lo dingah kimawh ngaihsut son. I aw, i khangnona, i thahatna pen a tawp ngai lo ding, ahi ci zing dingah kimawh ngaihsun son. Ahi zongin khangnona cih pen hun khat sung bek hi a, kei bang ka kum tawm mahmah, ka thahat mahmah la kici pen zani tawh kibang ziau la. Tua hi ciang i hun pen tawm mahmah hi ciang khangnona hi tak ciangin, tami na khangnona, na thahatna pen ang hi ci zing lo ding ahi ciangin pilvang tah in zang in len. Tulai tah i pilvang tah i zat siam leh mailamah i khantawn a nuam tah a i ngai i zat thei ding ahi a. In Mangkangte mipil siamten bang na ci ngaihsut ei cih leh, i nuntakna pen khen nih a khensah in, i khangno sung pen nuam i sah leh i khangham zawh ciang hamsa kisa. I khangno sung hamsa tah in pilna sui in, nei le lam sui in kikhuan in hi leh a kia lamah nuamsa zaw i aw. Tua hi ciah ei in hei mi lamah nuamsa zaw ding, hei mi lamah hanciam zaw ding cih pen ei i deihtelna hi a ci mah bang. Tua pen khangnoten i ngaihsun siam mahmah ding. Tua zawh ciangin bang gen nuam lai ka hi ei cih leh, buai ka ngah zia a gen ka hi si a, pilna pen sui ciat vai. Leitung pen minthang pilna pen, pilna suisia zong ang sensang mahmah ta hi ciangin, tulai ta i thei ding, Lai Siangtho sang i, psychology lam i, law lam i, siavuan pilna lam i, na khempeuh pen i thei nopna le online tung pana kisin thei hi zo. Buai nga sese kul lo, mipil cih pen buai nga sese kul hi lo. I aw, buai nga zosia zong mipil hi kan lo. Tua hi ciangin pilna pen sui ciat vai. Buai i nga zaw sih le zong pilna sui ciat vai. Pilna nei tam semsem lei pen tu laitak a buai, i buaina pen i Zosuan Zotate sungah i phul hahsatna tampi tak pen kiphisian zo ding hi ci pen ken kei i muhna hi ci vang. I aw, tua ciangin buai nga sese kisam si, na om omna mun panin pilna sui in. Siamna khat popo na sui nop le online pan kimu thei ta hi, hanciam vai, pil sawm vai, pilna i a manphatna tel sawm vai. Tua tua ciangin kei buai nga sing cin ei le i kineu sah si vai. I aw, i nuntakna a man nei lona a bulpi lianpi lah pana khat pen bang e ci le ei le ei man nei i kisah lo ci. En man nei i kisah si le bangmah ci hun a min nang man nei ci ei ci ngai lo ding. Sorry. Ei le ei i man i kineihsah nangawn zong mi tampi takten man nei lo a i bawl lai hi ven. Hi aw, tua hi ciangin i nuntakna ei le ei man nei in kibawl vai, pilna nei sing, buai nga sing cin kineu sah si vai. Ahi zongin i sepna popo ah gentehna bangin an sai sunga waiter taina hi beh le zong waiter taina ah pilna zosia nga sawm in. Pilna pen nei sawm ngiat lei, pilna nei tam semsem lei pen i Zosuan i Zotate pen khangto semsem ding hi. Tua i piahtana tampi tak zong kiphisian zo ding ci-in lamen ing. In tam pen kei i ngaihsutna ciang hi van, a dang zong tampi tak a hoi om vai aw, lungdam mahmah ei. Okay, tua le additional a pu a get nop balbal om ei, i kha masang tuni pen ei ka le na khat, no zong experience tampi nei, ki nai lang ka ti pen minute 20 lang a, lai minute 5, nai lang masangin na khat thei lai ei. Okay, minute bang om lai in, tua lo get nop balbal i mi sa teng kungah leitung buppi a a ngen nangmah tu le amah nang global a vuanna na hi ta i cia, tua mi sungah na puli ta teng in zo a nget Topa pina tawh teng khat val i aw, nipi khat ni lo na la po tung lo zial in pen teng khat val an kian ta hi kian a. Mai lo mo na a ngen nangmah puli ta maw, i lo mipite kung maw, mai lo na thapia nopna balbal om ei, ka kha masang. He, om na ei. In thapia nopna ci sangin thumna ang nei nuam zaw ing i aw. Thumna ang nei nuam zaw ing, bang ei ci le i Zosuan Zota sungah a didiangin ei Zosuan Zota sungah a pil hi si kicina hi si i aw. I a pil om si kicina hi si. Midamdang tawh tena tawh kizui in pen mi tawh liangko kikim nadingin kal tampi tak i suan kisam lai hi. I aw, kal tampi tak i suan kisam lai hi. Tua hi ciangin i Zosuan Zota sungah mi tawh level kikim a liangko kikim dingah ang om khat a omna le koima kisimmaw si zaw vai. I aw, koima kigensia si zaw vai. In a tawptawpna midang namdangten ei gensiatpih le zong eima le eima kihuai zaw vai. I Zosuan i Zotate mi namdangte tawh liangko kikim a i om nading pen eima teng mah khut kitua i aw, khut khat tawi khe khat khai banga na i sep tawh na kitangsam ahi hi. Mi lah a ang dawh khat a omna le ama i thanem nading i suisang in aw tam pen ka Zomi, ka Zosuan, ka Zomi hi i aw, ci-in ken bangci leng ka panpih thei ding ei ci tawh i vehpi in ma pang ton vai. Bang ding ei ci leh kei zong pen kei i hih theihna tawh ka thugenna a nei ah khat veivei ciang i Zosuan i Zotate mah i aw, ei gensia mah om ci vai i aw. Ahi zongin tua pen mihing i hihna tawh ei kigensia ding pen kei pen kizo lel nang. Ahi zongin kei ngaihsutna ah i vehpi in tua bangte sangin hi ci zaw vai len, hi ci zaw vai len ci leh minam dangte tawh i liangko kikimin i pei thei zaw ding ei ci khat ka ngaihsun a. A tawm mahmah khut hum za ci, khut hum ci za ciangciang mi tawh level kikim a a om lai ei Zosuan Zotate tampi tak i phah to thei nadingin khat le khat kikaisuh hi zaw loin khat le khat kitawsawn zaw in mite tungah a dawhto dingin tha kipia vai, kitawisang vai, kitawisang siam bo vai ci vai i aw. Tua zawh ciangin a makaite in zong i Zosuan i Zotate mah ang vei un len, vei ciat vai len i aw, deihsahna tah tawh panta ciat vai len, i vehpi in pangton in hi leh khat vei tah ciangin i Zosuan i Zotate zong singta lai-ah i aw, Topa hangin mite tawh hangsan tah in liangko kikimin kihah ngam ding a, bang i ci ding e, awmpho sa in kipei ngam ta ding suak ve ni aw. In tua hi ciangin i vehpi in tha kipia bo vai, kipanpih bo vai. In a diadian keima sungah zong ka thanemna om leh ei gen un. Kei zong i aw a hanciam ding hing. Tua mah bangin i Zosuan i Zotate a hanciamte zong thanem om leh deihsahna tawh kimawsuina hi lo zaw in deihsahna tawh khanto nadingin tha kipia vai, kipanpih vai. Tua mi hi leh i Zosuan i Zota sungah kipumkhatna ang om ding, mipil misiam ang khangto ding, tua ciangin mite in, aw, tam hi Zosuan Zotate, mi maimai hi si ei, nampi hi mah uh ei ang ci thei pan ding hi. I aw, in nampi khat i hi nading, mipil khat i hi nading pen, kei nampi hi ngei, kei mipil hi ngei, i ci tawh bangmah piang lo la. In mite in, ei, aw, tam pen mi nampi hi ei, tam pen mipil hi ei ci ta cianga, a kihi tahtah hi bo hi. Tua hi ciangin hanciam to vai, tha kipia to vai ci ang thum in le, ang thum le, tha ang pia nuam ing ei. Ok. Gen nop, aw, valval om nai. Tu le pen ni. Mai lom cin sawm, nai 10 le minute, nai 10 le minute 30 lian ding hi, minute 1 om lai. Gen nop valval om ei. Ok. Ok, gen nop valval pen tuni a ei an Zosia lungdam mahmah. Mailam ciangin tha i pia ding Zosia zong lungdam mahmah. Kei zong a hanciam vang, no zong tha i pia un len, i vehpi in i Zosuan, i Zota sungah, Zosuan Zotate sungah khanto nadingin hanciam ton vai ci, ang thum nuam ing ei. Ta za hi vai ka gen nop pen lungdam mahmah ing ei. Genkhelhnate i na theisiam vo. Ai lam una, tampi mah banga la nang bawl kia ciangin zo khat vei tuni i hun kei zo thai, nang zo thai, nang zo hun tawm khat, na nei ban kei zo le na khat kia ding i ni aw, na sep kun kia ding i ni. Mai lam una, tampi mah banga hun na nga sunsun le na lam bawl na khat daw ciang khat in, interview kibawl kia vai len, America nang tun ciang zo psychology sang na sang te nang zuk kia thei na dingin, thapian ang nei nuam ngei. Tuni interview i bawl thei, hun hoih hun pha ei pia i biak Pasian Jesu Khrist in minthanna ngah ta hen aw. Shalom, ha hang i aw. Bye bye, bye bye. Amen. Lungdam mahmah ei le, bye bye vehpi in.